Ketaren, PJJ sektor 1 seh sektor 29, bage pe calon sektor 30, i bas berngi si sendah, ersada kita mulihi i bas perpulungen jabu-jabunta, guna pesikap pusuh ras perukurenta, mari sipuji Tuhan Dibata, ras kita rende. Perpulungen si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, jumpa ka kita i bas kebaktin PJJ-nta i bas minggu si sendah. Sope denga si nengkehken Kata Dibata, mari dage ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si di Surga, ikataken kami bujur man baNdu Tuhan, sebab lias ras perkuah ateNdu tetap igejapken kami bas kegeluhen kami, ras tek kami Tuhan, i bas kebaktin PJJ kami, si bahan kami bas jabu kami masing-masing bas paksa si enda. Tuhan hadir guna mereken gegeh ras kepentaren, kengasupen man kami kerina, ras kesehatian man kami bas nengkehken KataNdu si badia. Bage pe Bapa, kemahenNdu si pesehat KataNdu pe Tuhan si masu-masusa. Enda pertoton kami Bapa, si endesken kami erkelangken AnakNdu Yesus Kristus si enggo jadi Tuhan ras Juru Selamat kami manusia. Amin. Senina turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, i bas minggu si sendah, i bas kebaktin PJJ-nta, si jadi bahan renungenta ibuat i bas kitab Perbahanen Rasul-Rasul 19, ayat 23 seh 29. Perbahanen Rasul-Rasul 19 ayat 23 seh 29, bagenda kata Dibata. Paksa si e jadi ka keributen i Efesus erkiteken dalan kegeluhen si ituduhken Tuhan. Lit sekalak tukang pirak gelarna Demetrius. Ibahanina patung-patung rumah pertoton Dewi Artemis i bas pirak nari. Arah usahana enda melala untungna ras kalak si erdahinna. Ipepulungna si erdahinna bage pe kalak si seri pendahinna ras ia, jenari nina man kalak e, "O teman-teman, itehndu maka kebayakenta rehna arah usahanta enda. Genduari banci idahndu dingen ibegindu kai si ibahani Paulus. Ikatakenna maka patung-patung si ibahan manusia labo dibata, enggo nterem kalak papak ibahanna. Labo saja i Efesus, tapi pe menam i belang-belang propinsi Asia. Si enda tuhu-tuhu bahaya, sebab labo saja perusahaanta enda icekuraki kalak, tapi rumah sembah-sembahen Dewi Artemis si mbelin e pe lanai lit ertina. Janah Dewi Artemis si isembah kalak i Asia ras i belang-belang doni enda lanai ipehaga." Megi kata enda ngamuk kalak e, janah alu sora megang kerina ia ngerana nina, "Terpujilah Artemis, dewi si isembah kalak Efesus!" Guntar kuta e ibahanna, itangkapna Gayus ras Aristarkus, kalak enda duana i Makedoni nari, janah duana teman Paulus sada dalanen. Isaren kalak si nterem e ia duana ku stadion. Terjeng i jenda pengogenta. Alu temanta nina kembangken usaha si mehuli. Senina turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, perpulungen si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, pada hakikatna manusia memiliki jiwa dan roh bekerja dan berusaha. Ras enda enggo ibereken Dibata mula-mulana manusia ijadiken itepa Dibata. Kai tujun Dibata? Gelah manusia e banci meningkatkan kesejahteraanna, bage pe mereken kesejahteraan man kalak si deban. E maka, manusia harus berusaha, manusia harus erdahin i bas kegeluhenna. E maka, i bas paksa si enda, ibabai kita bagaimana seharusna selaku kalak si erkiniteken di dalam berusaha, di dalam erdahin, i bas mengembangkenca arus secara si mehuli ntah secara Kristiani. Si nen pengogenta i bas paksa si enda, enda ngerana kerna Demetrius, ia e maka sekalak tukang pirak, ya. Dahinna i ja erban kuil-kuil Dewi Artemis. I ja bas paksa si e, Dewi Artemis merupaken dewi yang isembah ras paling iagungken i Efesus, bahkan i seluruh Asia bas paksa si e. Jelas ngatakenca senina turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, sope denga Berita Si Meriah si baba Rasul Paulus ku Efesus, maka bangsa Efesus e menyembah ku bas berhala. E maka adi sinen i bas paksa si enda, senina turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, Demetrius, ya, adalah seorang pengusaha, ya, pengusaha pirak si erbahan kuil-kuil Dewi Artemius. I bas paksa si e, tuhu-tuhu sekalak pengusaha yang sukses, ras income dari kai si idahiken e sungguh-sungguh luar biasa idatkenna. Janah pe adi sinen melala ka si erdahinna. Sebab tentuna erkiteken kai? Erkiteken bas paksa si nterem kalak si nembah ku bas Dewi Artemis i bas paksa si e. E maka, ketika Rasul Paulus reh ku Efesus, ya, bas paksa si e Rasul Paulus erkhotbah man kalak si nterem, alu mereken sada kebenaren, alu mereken sada pengajaren kerna Dibata, maka bas paksa si e nina Rasul Paulus, patung e e maka buaten manusia, ras patung e labo Dibata, janah labo banci ia isembah. Jadi, adi kin ndai sembah ndai, haruslah orang yang membuatnya, dalam artian Dibata si mereken kepentaren e lah min seharusna si isembah kita. Si mereken kepentaren erbahan, mereken kepentaren man banta erbahan sesuatu i bas kegeluhenta. E maka, bas paksa si e, Rasul Paulus ngerana bahwa patung e labo Dibata, jadi la perlu isembah, ras enda terkait ras hukum Taurat si peduaken, ola bahanndu patung. Ya, ola ibahanndu patung gana-gana i bas kegeluhenndu ras ola nembah man bana. Nah, akibat khotbah daripada Rasul Paulus, kepeken nterem jelma si ngalokenca. Nterem jelma teralokenna kai nina Rasul Paulus. Tentuna situasi enda, senina turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, membuat usaha, ya, usaha Demetrius terancam. Erkite-kiteken usahana enggo terancam sebab kai? Orang pasti akan meninggalkan penembahan nandangi Dewi Artemis. E maka bas paksa si e guna mempertahankan usahana, ya, Demetrius, ya, pepulung kerina si erdahinna, pepulung kerina kalak si sada pendahin ras ia, iprovokasina kalak enda kerina, ya, ngatakenca maka bahwa kai si ikataken khotbah daripada Rasul Paulus e sama saja merendahkan Dewi Artemis yang adalah kepercayaan orang Efesus. Bas paksa si bahkan orang Asia i bas paksa si e. Sebab itehna adi kalak si ngaloken, ya, si ngaloken kerna pemberitaan Paulus, pasti penembahan man Dewi Artemis e akan lenyap, janah usahanya akan terancam, bahkan ia akan pasti terancam gulung tikar. Ya. E maka lanai lit si nukur patungna e. Maka mata pencariannya akan terancam. E maka bas paksa enda teridah kal Demetrius menggunakan agama jadi tameng untuk mempertahankan usahanya. Ya. Menggunakan agama kepercayaan untuk kepentinganna pribadi. Seh maka kai, ketika ia memprovokasi si erdahinna, bahkan orang-orang yang seprofesi dengan ia, maka bas paksa e nina i bas ayat 26, maka ngamuk kerina kalak enda. Ngamuk kerina kalak e, janah i bas paksa si e Gaius ras Aristarkus, si e maka teman daripada Paulus e, ia itangkap ras isaren ku stadion. Sebab kai? Sebab nembeh ate kalak enda kai si ikataken Rasul Paulus. Senina turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, demi mempertahankan usahana, demi mempertahankan kepentinganna, Demetrius menghalalkan cara si i bas paksa si e banci saja erbahanca mengorbankan orang lain. Bagi temata bas paksa si enda kembangken usaha si mehuli, maka mabai kita kerina senina turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Kai pe pendahinta, usahanta, haruslah e erpalasken kerna etika Kristen, etika kerja Kristen. Jadi, ngataken man banta bas paksa enda, bas PJJ-nta, ula min usahanta bergerak ku bas hal-hal yang gelap. Ula min erkiteken usahanta, erkiteken pendahinta erbahanca kalak papak, nadingken Dibata, nadingken anak jabuna, rontang jabuna. Dengan alasan kai? Aku ngerusaha ngeteku, jadi, ya, aku me erusaha saja. Ikutkenna tena, ikutkenna, labo salahku ninta. Tapi bas paksa si enda, ibabai kita i bas kata Dibata nina, maka i bas mengembangkan usaha pendahinta, harus me tetap memperhatikan nilai-nilai kegeluhen, memperhatikan nilai-nilai agama kiniteken kata Dibata. Seh maka usaha pendahinta e erguna man kita ras erguna man kalak si deban. Ras i bas kita mengembangken usahanta e, arus min, ya, i bas kita mengembangkenca e, marilah kita, ya, berusaha bersaing secara sehat. Ya. Ula erkite-kiteken persaingan e, ula erkite-kiteken kita mau mengembangkan usahanta e, maka sipake hal-hal si la mehuli. Banci kap saja bagenda, bali ka nge enda kita kalak Kristen ningen. Tapi gelah banci berkembang usahaku e, siban ka pengelarista, ntah siban ka dalam artian erguru kita si pindo gelah isuruh ka gelah usaha kalakah ndai banci itobeng i bas kuasa kegelapen esa. Banci saja. Tapi i bas pasal si enda iajari kita, maka i bas mengembangkan usaha si mehuli, ibabai kita ku bas jiwa entrepreneurship, bagaimana kita kreatif, inovatif dengan kai? Dengan kita banci mempertahankan kualitas kejujuran dan kepercayaan. Gelah alu bage, tuhu-tuhu kal usaha pendahin si ikembangken kita enda banci tuhu-tuhu kal maba manfaat man banta ras man kalak si deban. E maka i bas kita berusaha, i bas kita erdahin, jangan berorientasi pada hasil, tapi bagaimana kita berorientasi pada proses. Sebab adi berorientasi kita pada hasil, uga gelah pedas, uga gelah meter, uga gelah melala si dat, e banci jadi motivasi seh maka kai? Pendahin si la uli pe, dalan si la mehuli pe, bicara pe harus mengorbankan orang lain pe, e silakoken kita. Maka bas paksa si enda, senina turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, arah teks renungenta enda, maka kai pe pendahinta, kai pe usahanta, ibabai kita, dahikenlah e, kembangkenlah e bagi sura-sura Dibata, la bertentangan ras sura-sura Dibata. Sebab arah si e tuhu-tuhu kal, ya, tuhu-tuhu kal banci pagi jadi pasu-pasu. E maka, lakokenlah segala sesuatu itu bermanfaat bas kegeluhenta. E maka i bas Hagai 1 ayat 10 nina, "Kehidupan yang tidak benar hanya akan menyumbat berkat. Itulah sebabnya langit menahan embunnya dan bumi menahan hasilnya." E kari si terjadi ketika hidup kita, caranta berusaha, caranta erdahin e la benar. Maka bas paksa si enda perlu sieteh, berusaha itu adalah ibadah, berusaha itu adalah panggilan si ibereken Dibata. Dahikenlah, usahakenlah, alu tetap erkemalangen man Dibata. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, KataNdu si badia enggo idengkehken kami. Pasu-pasu KataNdu si badia enda, gelah banci erguna man kami, ipakeken kami i bas kami erusaha mengembangken usaha kami ras pendahin kami. Gelah alu bage la kami jadi kalak si curang i bas ndahiken ras mengembangken usaha ras pendahin kami, tapi kami kalak bujur, si tuhu-tuhu kal mempertahankan integritas kiniteken kami man baNdu. Enda pertoton kami, Bapa, erkelangken AnakNdu Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Shalom, mejuah-juah, i jenda sitik ate kami berbagi kerna diskusinta, PJJ tanggal 7 seh tanggal 13 Juni 2020. Si pemena, turiken penampat Dibata bas usahandu. Menurut kami, erpalasken 1 Korinti 15 ayat 10 nina bagenda, "Tapi erkiteken lias ate Dibata, aku lit bagi si genduari enda. Janah lias ate si iberekenNa man bangku e labo sia-sia. Jingkaten aku erdahin asang kerina rasul-rasul si deban. Aminna pe e labo gegehku jine, tapi lias ate Dibata si erdahin ras aku." Jadi arah 1 Korintus 15:20 enda sidah jenda maka kerina si lit bas paksa enda, si lit bas kita bas paksa enda, banci sinanami bagi bas paksa enda, enda erkiteken lias ate Dibata. Sidah jenda piga-piga kali kataken Rasul Paulus erkiteken lias ate Dibata, lias ate si iberekenNa. E labo gegehku jine, tapi lias ate Dibata nge si erdahin ras aku. Jadi, perlu sirenungken sigejapken maka kerina enda lit, bagi bas paksa enda kita lit enda, erkiteken lias ate Dibata. Si peduaken, kai nge si ban guna mengembangken usahanta? Iakap kami enda pertanyaan enda situhuna ngajuk kita, gelah banci tetap la stagnan, tapi terus berkembang. Ya, perlu kita kreatif. Ngukurken kai banci si ban inovasi-inovasi. Tentuna, selain kreatif memikirkan apa inovasi-inovasi, perlu ka nge enda salah sada esensi nggeluh kalak si tutus ras Tuhan e me bekerja keras, ya, harus bekerja keras. Ya, la banci perkisat. Janah ban kami sada kutipen jenda kata-kata bijak nina bagenda, "Selalu ada harapan bagi mereka yang sering berdoa dan selalu ada jalan bagi mereka yang gemar berusaha." Jadi ula diam, kerjakan sesuatu, gelah banci arah si e Dibata nehken pasu-pasuna man banta, janah banci ka pe kita semakin kreatif, berinovasi untuk mengembangkan usahanta bagi si lit pendahinta masing-masing. Enda me sitik si banci sharingken kami bas diskusinta enda, bujur, Tuhan Yesus si masu-masu.